Nalunaqaaq ippassaq ilimagisimagaluarparput Norsaq HC Nuullu naapilermata Nuuk siuarsimangaatsiassasoq. Kisianni tupaallaatigisatsinnik unammineq annersaartarujussuaq nalillit arsarput unammipput naggataatigullu aatsaat Norsaq HC-kkataallutik. Imaassinnaavoq massakkut aamma Norsaq HC GSS-imut unamminermini taamatut tupaallatsitseriataartoq. Tassa GSS-ermiut unamminerup ingerlanerani ajugaallualaavittarput unammitit tamarmik unammilleruminaatsillugit. Taanna pissutaavoq sukkangaatsiaramik allanut naleqqiullugu, arnaqatiminnut naleqqiullugu. Sukkangaatsiaramik. Taannalu atorluaannarsinnaagunikku aamma unammilleruminaatsorujussuussagunarpoq. GSS-ermiut massakkut soorlu baanimi iseqqaartuusut ukiorparujussuarni finaleqatigiittarnikuupput imaluunniit arsaqatigiittarnikuupput imminnullu ilisarisimalluarlutik taava ataasiakkaani ilaartortarput. Taava una aatsaannguaq isertitsisoq Lykke Frank Hansen, Kalaallit Nunaanni massakkuugallartoq silataani isertitseriallaqqinnerpaajugunarpoq sakkortujaarsuarmik isertitseriartarami. Taamaakkaluartorlu aamma arsaqataasa ulorianarsisittarpaat. Massakkut Norsakkut periarfissarsiorput arsaq ingerlanneranni. Norsaq uani arsarnermini isumagisassarivaat arsamik kataavallaannginnissaq GSS-ikkut sukkasoorujussuunertik atorluarlugu isaatitsipallussinnaagamik taamaasillutik. Soorlu aamma takuarput. Taavalu una. Maannillu annaallugu GSS-ikkut sukkasuumik saassussigaluartut ippassartullu soorlu Norsakkut unamminerani soorlu Tippu, taanna aamma isumallugu taangaatsiassasoq. Kisianni aamma Tippu kisimiilluni holdi kivissinnaanngilaa. Sinneri aamma måleriallaqqinnerusariaqarput, una unammineq ajugaassagaluarunikku. Norsakkut periarfissarsiornertik iluatsinngikkaat tuniinnaavillugit GSS-ermiut sukkasuumik saassussinermik periarfissillugit. Ja, ja, ja. Anja Lyberth, GSS marloriartillugu isertitsivoq. Norsakkut unamminermi siuliini takusarpagut akeqqatik sukkasuumik saassussigaangat uterneq ajorput. Aamma uani aallartinnermi aamma ersereerpoq. Tassa nukitik sipaartannguatsiarpaat utimut arpattariaqannginnamik uanilu aamma nikingassutaasut ilagissagunnarsivaat pinngitsoorani målmandigipput. Tassa. GSS-ermiut unitsigooraannerusinnaavoq, unitsitsisaqattaarnerusinnaavoq. Assersuisuupput GSS kisianni aamma målimiittut Nivi Fly kiisalu Aviaja Hallmann marluullutik pikkoripput aammalu kalaallit arnat nunamut allamut unammisartuini tamarmik arsartuusut tassami målmandiullutik, målimiittuullutik. Nivi arsarlualeraangami aammalumi Aviaja Hallmann isertitsivigiminaattorujussuusarput. Norsarmiut periarfissarsiornertik ingerlallugu. Maluginiagassaavoq GSS-ermiut assersuinerminni massakkut siuaqqangaatsiartut. Imaappoq avataani unitsitsiniarnertik aallartereertarpaat. Avisingaatsiartumi. Illuatungaani GSS-ermiut arsaq tiguneraninngaanniit sukkasuumik saassussillutik. Isertitamik pingajussaat GSS-ermiut 0-3-mik siuartillugit. GSS-ikkormiut ulloq siulleq unammigamik 50-eriat isertitsisimapput, ippassarlu SAK-mut unammigamik aamma 44-aarsimallutik. Ullumikkut qanoq isertitsitigissanersoq aamma pissangassutigiinnarsinnaavarput. Minutsit tamaasa isaatitsiniassaginnik 60-eraarataannaasinnaavoq, massakkut minutsit sisamat ingerlareersut sisamaraareerput. Tassa assersuinermi qaffasissumi inissisimanertik tassani Norsarmiut taamaattumik assersuinermik iluatsitsissagunik. Taava arsaq utaqqinagu sapinngisamik. Okay, sukkasuumik uani avataaninngaanniit annaakkaluarpaa kisiannilu sapangittulu illugu. Taamaalilluni Norsarmiut ataatsimik isertitsillugit GSS-ermiut sisamaraqqasut. Oqaatigileraluarpara Norsarmiut iluatsissagunikkit taamatut sassaqatigisumik assersuisumik taava arsaqaratik arpattariaqarput. Taavalu ukua qanormaa putussarsiorlutik, periarfissarsiorlutik. Soorlu massakkut GSS-ikkormiut saassussinermik isertitsiniarnermini arpareerlutik arsaq tigusarpaat. Taamaalilluni arsarneq sukkallunilu arsamik tigusisumut periarfissat amerlanerullutik. Taava illuanili Norsaq uninngallutik arsaq tigusarpaat. Taamaattumik periarfissat annikinnerusarput. Soorlu ungasissorujussuarminngaanniit misileeriaqattaarput. Taavalu uternissaminnut ulapigatik. Taanna GSS-ikkunni periarfissaangaatsiarpoq. Aammalu atorluarneqarluni. Ja. GSS-ermiut aallartilluarput 6 minutsit siulliit. Aat ingerlareersut massakkut arfinileraarlutik siuarput Norsarmiut ataaseraaqqasut. Norsarmiut una unammineq aamma tassa ilinniutitut atuinnarsinnaavaat, massakkut ila kinguangaatsiareerput. Aamma GSS-ermiut Norsarmiut annaareeraat GSS-ermiut sukkasuumik saassussipput tunioraatserneeralu kingorna arfineq-marloraarlutik isertillugu. Måli koorujoorput. Norsarmiut periarfissarsiortut. GSS-ermiut iluatsingajappaat tassa una qeqqaniittua tunniussiffigineqarsinnaanngikkaangat ungasinnerusoq misilikkaluartarpai. Taamaalineranilu tassa periarfissaqartarpoq assersuisoq arsaarinneriassalluni tunniussinerat iluatsisinnagu. Periarfissaq. GSS-ermiut arsaq tigunngitsooraat. Norsarmiut marloraarput, GSS-ermiut arfineq-marloraaqqasut. Tassa massakkut baanimi GSS-imi isersimasuusut tamaavimmik qanittukkut Amerikap kujataani unammiartoqqammerput. GSS-ermiut periarfissarsiornertik iluatsinngikkaat Norsarmiut pingasoraarnissaminnut periarfissaqalerput. Tunioraannertillu ingerlaterusaarlugu avataatungaani. Titarnermut tunniussisoq måleriaraluartoq iluatsinngimmagu 3 meteri. Avataaninngaanniillu Tippu. Iluatsittaramiuk avataaninngaanniit unamminerit siulliit aamma massakkut. Aamma sialaaraluarluni. Ai. Illuatungaani GSS-ermiut sukkasuumik ingerlaannaq saassussigaluarnertik iluatsinngikkaat 3 metertussanngorpoq målerialernera. Målerialernermini akornusersorneqarnera pissutigalugu. Norsaq HC-miu una Tippu. Nuummi håndboldeqataasarnikuuvoq niviarsiaraalluni. Pikkoreqaaq aamma isertitseriallaqqeqaaq. Uggornalaaginnarpoq arsaqatiminik imatut tapersersortussaqarpiannginnami. Najaja Anja Lyberth. Nummer 2, Najaja Anja Lyberth. Tassa imatut paasillugu kisimiittutut misigisimasassaaq sinneri. Tassami uani titarnerminngaanniit måleriarsinnaanngikkaangami avataaninngaanniit allamik måleriartussaqarpasinnginnamik. Ai, nammineq. Tippumullu tunissuaqalugu nammineq periarfissaqaraluarluni kisianni Tippu isereerluni måleriarmat iluatsippaat sisamaraarlutillu. GSS-ermiut aamma sukkasuumik ingerlaannaq saassussinerminni qulingiluaartillugit. Norsarmiut periarfissarsiulersut. Ippassaq Norsarmiut aamma Nuummut unamminerminni pikkoriffigivaat, taakkua iluatsitatik uteqattaassallugit soorlu aamma una. Sukkasoorsuunngikkaluamik ingerlallutik kisianni titarnermiittut atorluartarlugit. Taavalu inissilluartarnerisa immaqa assersuuminaatsittarpaat. Ja. Imaaliallaannaq unitsissagunikku straffertussanngortittariaqaramikkit. GSS-imiut periarfissarsiorput. Ulla ullumik naamik. Chancingaatsiaq marluk taamatut annaarai. Inuttaaqqunngulaannguaq. GSS-ermiut periarfissarsiornertik iluatsinngikkaat, Norsarmiut periarfissaqalerput målinik arfinileraassallutik, GSS-ermiut qulingiluaqqasut. Arsaq ingerlallualaaginnariarlugu titarnerup tungaanut tunniuteqqissinnaagunikku soorlu iluatsissinnaassagaat. Iluatsingajavikkaluarpaat GSS-ermiulli akungusersuinera iluatsimmat 3 metereqqaarallarput. Tippu. Tippu. Ai. Taaminngaanniit måli uniuinnarlugit. GSS saassussigaluarput sukkasuumik timeouterput. Team timeout, GSS. Naammagisimaarpasinngilaa. Ja. Sungiusaasuata ingerlaneq naak siuaqqagaluarlutik. Siuaqqagaluarlutik. Immaqa målinik sisamaannarnik siuaqqagami naammaginngikkaat. Yes. Forsvarimi tempoa malissanngilarput. Piareersimaannaavittariaqarpugut et skridtimik siulliullutalu. Ila. Kommunikation suli amigarpoq, nipitunerusinnaavugut. Angribimi tunuani aggerluta sukkasuumik imaattoq Annia taanna kingulleq ila. Imaat tempolerlugu imaattoq qaangissaqqaarpagut. Aamma arsaq ingerlaartillugu suli periarfissanik. Tassa isumaqatigiissutaat una massakkut naammagisimaarinnginnermik aallaaveqarpoq. Nalunngilaat arlaatigut pikkorinnerullutik sukkanerullutik, kisianni aamma mianersoqqussutigivaa una, Norsarmiut sukkassusiat atinaveersaassallugu. Taakkua arreeqatigissanagit. Taamaaliorsinnaapput nalunngittuaannarlugu eqqoriarsinnaajuaannarlugulu susoqalernersoq. Oqarami, et skridt frem imaappoq. Allornermi ataatsimik siuarsimalaaginnavittariaqarput piareersimanerullutik. Tassa ulorianarsinnaasarami ippassaq aamma maluginiarpara, Nuuk sukkanerusumik arsartariaaseqaraluarluni nalinginnaasumik arsartariaatsiminngaanniit arriinnerusumik arsartut immaqa unammisaminnik sunnertittoorlutik. Aamma taamaasisoqartoorsinnaasarami taamaammat GSS sungiusaasuat arsartumik piumaffigivai. Sukkassuseq katannaveersaassagaat. Kisianni Norsarmiut taanna pikkoriffigivaat. Sukkassusertik taanna attassinnaasartik attallugu taavalu aquttuusillugu unamminerup ingerlanera. Uisakajaartinngillat imminnut. Ja. Pikkoriffigivaat. GSS periarfissarsiorput iluatsingajavikkaluarpaa inissaqangaatsiaramimi aamma. Taamatut iliornermi qeqqaniittoq assersuisua GSS-ermiut siuaqqangaatsiarnera pissutigalugu iluatungaa periarfissanik ulikkaarami. Soorlu una. Ai. Qulaatinngualaarlugu. Tassa taamatut atorluaqattaarsinnaasuugunik tassa malinnaarujoorsinnaagaluarpoq Norsakkormiut. Annia uniillattaavoq. Norsarmiut eqqissivillutik saassussinissaminnik piareersariartorput. Tassa GSS ukioq naavillugu sungiusartarput. Taava aamma aasami timersortarfiit matoqqagaluaraangata, qasujaallisarneq, nukkassarneq, amerlanerit ingerlattarpaat. Taavalu arsartussanik aamma amigaateqarnatik. GSS-ermiut sukkasuumik saassussinerminnik iluatsillugu tassa siuarsimasartik utertippaat, aatsaannguaq assersuinertik allanngortitallappaat taannalu periarfissiivoq allatut tiguseriataarnissamik massakkut atorluarneqarpoq. Andreas imaattumik Andrea sinaaniikkaluarpoq kisianni avataani tiguseriallaqqissorujussuulluni tunniussinerluttoqalaartillugu. Arra. Arnannguaq Steenholdt. GSS assersuisuini mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq. Narsarmiut periarfissarsiorput. Ai. Alluarpallaarlutillu. Salloqittaagaluarpoq Arnannguaq. GSS-ermiut sukkasuumik saassusseriarlutik kisianni aamma siulliit apuutereeraluartut. Periarfissarsiornertik iluatsippaat. Tassa oqaleraluartungaani siusinnerusukkut. GSS-ikkormiut tassa sungiusartarput amerlajuaannaavillutik. Taavalu immaqa illoqarfiit allat, klubbit allat amigakannerlutik ukioq naallugu naammaqqartarlutik ilaannikkut sungiusartarput. Taamaakkami aamma uku GSS-ikkut unammisamininngaanniit qaffasinnerungaatsiartorujussuupput. GSS 13-erartillugu tallimassaanik isertitsivoq Najaja Anja Lyberth. Narsarmiut ajornartorsiuleqataannaapput avataaninngaanniit måleqattaartartortartik, tippu anisittariaqarpaat annersimannera ersippoq tassanilu. Aatsaannguaq tunniusseriarnermini immaqa assersuisup eqqornerlussimagunarpaa taamaalilluni annersillugu. GSS-ermiut periarfissarsiorpaat sukkasuumik saassussinerminni. 14-eraarlutik siuarlutik Narsarmiut tallimaqaqqasut. Narsarmiut periarfissarsioqqalerput. Arsaq ingerlallugu. Tassa GSS-ikkormiut siuaqqangaatsiaraluarlutik qasunngillat, ingerlanertut qasuuminngilaat, taamatut sukkasuumik sukkataarlutik ingerlarujoorput suli. Arnannguaq sukkasuumik saassussinerminni titarnermut tunniunnerani iluatsillugu. 15-eraarlutik siuarput. Minutsit 16-it ingerlareersut unamminerup immikkoortua siullermi. Nikisitsiortuilaartariaqarput aamma taamaaliorput Norsakkut. Avataaniittut allannguallallugit. Periarfissarsiornertik siulleq iluatsinngikkaat. GSS-ikkut sukkasuumik saassussinissartik periarfissaqarfigigaluarlugu tunniussinerlunnertik aallaavigalugu Norsaq periarfissarsiorpoq massakkut. Isuatungaanullu tunniullugu isertillugulumi Norsarmiut arfinileraartillugit. Aani Geisler Huch. Norsaq HC-minngaanniit isertippaa nummer 14, Aani Geisler Huch. GSS-ermiut qissiivillutik tassa paarlakaaterusaaginnarput GSS-ermiut tulleriiaarlutik. Aamma arsartutik tamaasa atorluarlugit. Aamma paarlatsissai isagagaluaraangama arsarnerat pitsaassusaa appariarneq ajorpoq. Sakkortulaavimmik måleriaraluarluni kisianni qulaassinera pissutigalugu Norsarmiut massakkut periarfissarsiorput. GSS-imi sungiusaasuulluni assut nuannissaaq taama arsartugissaartigaluni. Arsarnerup pitsaassusaa imatut nikisinnagu arsartumik. Aamma Norsarmiut periarfissaqaraluarput kisianni målmandi eqquinnarlugu. Nivi aamma inissilluarami. Nivi Fly. GSS-ermiut sukkasuumik saassusseriarnissaminnik aammalumi 17-eraartillugu. Oqarnerlukkunarpoq 16-eraartillugu isertitsipput minutsit 17-it ingerlareersut. 16. Norsarmiut arlaleriarlutik tassa talerpiata tungaanut periarfissaqalerput. Una sukkasuumik saassussiarnerup iluaqutigivaa, Andreakkut siuajaartarami kisianni siuajaarpallaaruni periarfissamik tunisisarpoq. Taanna arlaleriarlugu massakkut takuarput periarfissiisoq. Aallajaartarnini pissutigalugu. GSS-ermiut taarseeqqipput talerpiata tungaani avataata tungaanut. Panu. Panu. Petersen Grønvold isertinneqarpoq. Takusinnaavarput Norsarmiut paaniuataata tungaani. Tippu. Aa. Andrea. Neriuppunga pinngualaarluni. Neriuppunga Norsarmiunut iluaqutaasussamik iluarsiumaartoq, iseqqikkumaartoq. Ila, ilumut. Norsarmiut periarfissarsiornertik ingerlappaat. Stregimut tunniusseriarnertik iluatsinngikkaat 3 meterertussanngorput. Uataata tungaaninngaanniit måleriartut sakkortunerunngimmat målmandi akorpaa taavalu sukkasuumik saassussinissamut periarfissartik atorlugu GSS-ermiut suttuneqartillugit. Tassa sineqqutissagaanni avataaninngaanniillu måleriassagaanni sakkortunerusumik måleriartariaqarpoq. Ja. Ingammik aamma målimiittut taama pitsaatigitillugit. Nivi Fly, Nuummi, Nuuk målianiittarnikuugaluarpoq ukioq mannalu tassa GSS-imut nuunnikuuvoq. Nuuk arsartuisa maqaasilaannguatsiarpaa aamma. Ilani kaammattortaramigit nilliaffigalugit sukasarlugit. Qaamaniarpara taanna sioqqullugu aamma Nagdlunguamiittarsorivara. Ja. Aamma K-33-miinnikuuvoq ilinniartuulluni Qaqortumiikkami. Ivana Holm. Ukiorpaaluit GM-eqataanikuunani, seeqqujaqqanikuugami aamma anaananngornikuulluni kiisami GM-eqataaqqippoq. Inuttaata massakkut inissisimaffini naammagivallaanngilaa suli pikkorinnerusarnikuugaluarami. Norsarmiut periarfissarsiornertik iluatsinngikkaat. GSS-ermiut saassussinertik aallartissinnaavaat tassanilu sukkasuumik uani atorluaannarlugu Norsarmiut iluatsitsinngikkaangamik tassa utertarnerat arriikkami. Taanna atorluaannarpaat. Ja. Arsap tigunnera kingusilaaraluarpalluunniit arpannertik sukkatiinnarunikku taava periarfissaq suli ammasoqassagami. Ja. Norsarmiut periarfissarsiorput taavalu Tippu ajoqusillatsiarnini qaangersimasungavaa tassanilu qeqqanut inissilluni. Assersorneqarninilu pissutigalugu 3 meterertussanngorpoq Norsaq. Minutsit 21 sekundillu 40 ingerlareersut Tippu iluatsitseriaraluarpoq kisianni aamma avatingaatsianinngaanniit iluatsitseriarluni. GSS-ikkut ungasianut tunniusseriarnertik iluatsinngimmassuk Norsarmiut saassussillutik aallartipput. Tassa Tippu iluatsitsisartigaluni aallareeraangami, uninngavallaarluni måleriaraangami unitsikkuminaappallaartarami, kisianni unitsikkuminarpallaartarami, unitsikkuminaassisarpoq sukkassuseqalaalereeraangami, imaluunniit arpalereeraangami, ja, tassani soorlu immaqa atorluarnerullugu. Ja. Norsarmiut soorluuna straffemut piareersimasinnaagaluartoq una, naak sakkortuallaanngikkaluartoq, titarnerup iluatungaani assersuinera pissutigalugu. Ai, kingusinaartuulaarami Camilla. Ivana Holm. Nitteneraartillugit Norsarmiut arfineq-aaqqasut. Norsarmiut periarfissarsiorput. Periarfissarsiornerminni paarlaassipput. Sinaatungaani, talerpiatungaani. Uanilu Tippu. Tippu. Assertikkaluarpoq kisianni aamma sakkortussuseqarnini pissutigalugu assertikkaluarluni. Arsap ingerlaneri allannguallaannarpoq. Taamaasilluni tassanilu Nivi akunnattoortillugu illuanut aallareerami. Suu. GSS-ermiut periarfissarsiorput. Ila. Iluatsingajavikkaluarpaa Norsarmiut assersuinerminni tigoriaraluarlugu kisianni inortulaarnerisigut GSS-ermiut assersorneqaratik 21-eqartitsipput. GSS-ip isigalugit assut tassami nuannerput. Imminut sungiusimalluarluta taamatut arsamik ingerlatsisinnaasarneq sukkasuumik. Uggornalaaginnarpoq unammisassaqarnerunnginnerat. Norsarmiut periarfissarsiorlutik iluatsinngikkaat soorluuna immaqa GSS-ikkut attoraluaraat tipput måleriarnerat. Tassani takusinnaavarput aamma uternera sukkasuujunngitsoq taannalu atorluarlugu GSS-ermiut isertitsipput. Ivana Holm pingajussaa isertitsilluni GSS 22-aartippaa. Norsarmiut periarfissarsiornertik aallarteqqippaat. Juniorannertik ingerlatiinnarlugu saamiata tungaaninngaanniit iluatsinngikkaat. Sukkasuumik saassusseriarnissartik periarfissaqaleraluarlugu sapangittoorpaa arsaq. Pilunnguaq Broberg arsaq tigunngitsooramiuk. Massakkullu Norsarmiut aallaqqaataaniit periarfissarsiulerput. Saamiata tungaanut Tippu måleriassanerluni. Måleriaraluarpoq kisianni assersuisui sakkortunaalaarsimammata 3 meterertariaqarlutik. Norsarmiut periarfissarsiornertik avataaninngaanniit Tippu måleriarpoq. Iluatsillugulumi. Inissilluarami iserpoq. Norsarmiut arfineq-pingasoraartillugit. GSS-ermiut sukkasuumik saassussiniaraluarput iluatsinngiusattumik. Taamaalillutik assersuinertik iluatseriaramikku GSS-ermiut aallaqqaataaniit saassussinertik aaqqissuunnialerpaat. Passiivillutik ajorpiata tungaanut inissaqangaatsiarluni GSS-ermiut siuartillugit. Lykke isertitsivoq GSS-ermiut 23-aartillugit. Minutsit sisamat amigaataalerput immikkoortumi siullermi. Norsarmiut periarfissarsiornertik aallutiinnarpaat qeqqata tungaanut tigummineqarmat 3 meterertussanngorpoq. Avataaninngaanniit Tippu. Ala, inissillualaavikkaluarpaa. Tippu isertitseriallaqqittarpoq assut. Aammalumi GSS-ikkut arlaleriarlutik napasuat eqqoriarlugu iluatsitsillutik uternerani isertitsipput. 24-aartillugit. André Andreasen Carlsen. Isertitaasa arfernat. Qasseraassaqinerpoq. Massakkut Norsarmiut periarfissarsiorput Tippu iserniarsarisoq iluatsinngikkaa kisianni tigummineqarsimanini pissutigalugu 3 meterertussanngorput. Ippassarni soorlu titarnermiittuutitik atunnginnerugaat. Aappi aamma Mona Lisa Rafaelsen suli isersimatinneqanngilaq. Ippassaq unammineq tamakku aamma isersimavoq. Naluara arlaatigut akornuteqalaarsimanersoq. GSS-ermiut sukkasuumik saassussinertik iluatsillugu 26-aarput. Tassa unamminerup immikkoortuani siullermi nikingassut annertungaatsialereerpoq. Tassa 20 tungaanut pingasoraarunik massakkut Norsakkullu isertitsinngippata 20 tungaanut nikingassut nikingaleriissaaq. Ja. Annertuvoq. Taanna nikingassut aallaqqaataaniit. Massakkullu sapangittoormassuk GSS-ikkut sukkasuumik saassusseriarput. Iluatsinnagunik. Aamma Pilunnguaq aappassaat taamatut arsaq assaanut perusuinngilaq. Atagumi iluatsissaqqaarpoq. Norsarmiut aallaqqaataaniit periarfissarsiornertik aallartileraat. Qeqqata tungaanut Tippu periarfissarsiorpoq tunisassaaleqillunilu tigummisinninut pissutigalugu 3 meteri. Aamma måleriartunissamut piareersartoq iluatsinnagu. GSS-ermiut sukkasuumik saassussinerminni 26-qarput. Naja Anja Lyberth isertitami arfernat isertillugu. Norsarmiut periarfissarsiortutipput. Tigummineqarnini pissutigalugu 3 meterertussanngorpoq, minutsilu ataaseq amigaataalerpoq immikkoortumi siullermi. Tippu avataaninngaanniit. Oj, ala. GSS-ermiut sukkasuumik saassussisut. Unikaallannatik ingerlatiinnarlugu avataaninngaanniit, sinaatungaaninngaanniit. Pilunnguaq Broberg. Nummer 6, Pilunnguaq Broberg. Sekundit 30 kingulliit aallartilerpaat, tassanilu Norsamut immaqa pingaarneruvoq massakkut atorluassallugit piffissaq. Taavalu piffissaq kingulleq atorlugu isertitseriassallutik. Taamaalillutik aamma periarfissaqarput, taamaaliornissaminnut 15 sekundit tullii amigaataalerput. Avataaninngaanniillu Tippu isertitseriarnini iluatsinngikkaa, 4 sekundit amigaataasut GSS-ermiut periarfissinnialerput iluatsinnagulu. Isiginnaartunut tikilluaqquseqqippugut, unamminerup GSS-ip Norsallu Aasianninngaanneersut unamminerup immikkoortuata aappaa aallartipparput. Tassani unamminerup immikkoortuani siullermi GSS siuarlualaareqqavoq. 27-raarluni Norsarmiut arfineq-pingasoqaqqasut. Massakkut aallartittuupput Norsarmiut. Norsaq HC periarfissarsiorluni qeqqatungaaninngaanniit Tippu. Oj! Torrallaavikkaluarpaa eqqumeeqqinnaamik. Tunua, isertitseriarlugu, ja, siggajaarpallaalaarluatsiannguatsiarpoq. Isersimasuugut GM-imi arnanut målit kusanarnerpaaq immaqa torrannerpaaq. Torrannerpaassagaluarpoq. Norsarmiut periarfissarsiornertik iluatsinngikkakka GSS-ermiut sukkasuumik saassussinermi atorluariaraluarpaat iluatsinnaguli. Norsarmiut eqqissivillutik saassusseqqissinnaanngorlugit. Tassa unamminerup immikkoortuani siullermi taamatut unammineq ingerlavoq. Tassa Norsarmiut annaappassuk GSS-ermiut sukkasuumik saassussillutik. Tassa aamma ilimanarpoq taamatut ingerlarujuussasoq. Tippu. GSS-ermiut målmandiata arsaq annaallugu periarfissippaa ilani sukkasuumik saassussillugit aammalumi iluatsillugu GSS-ermiut målmandiartillugit Norsarmiut arfineq-pingasoqaqqasoq. Immaqa una unamminerup aallarteqqammernerit atorluaannarlugu tassa Håndboldforbundini Kalaallit Nunatsinni assammik arsartartut kattuffianni suliniutinik aallartitsisoqarpoq, siorna, ukioq manna aamma atuuttumik, ukua unamminerit taama naliginngitsigisut taakkua allanngortinniarlugit, imaappoq naligiinnerusunik unammisoqartalerniarlugit tassa, første divisionimi taallugu, anden divisionimillu taallugu unammisarnerit aaqqissuukkamikkit. Taanna iluatsissangatippiuk, Arnarissaq? Tassa unammersuarnerni naggataarnerani peqataasut en, to, tre, fire, taakku fem ingerlaqqikkajuttarput første divisionimi. Kisianni aamma ajoraluartumik imaattarami immaqa soorlu assersuutigalugu, pitsaanernut ukiut siuliani akuusimariarlutik taava arsartut arlallit annaasimagaangamikkit ukiut tullissaannut, arsartumikkut ajornartorsiuteqarlutik pitsaassusaa aamma appartarami. Taamaakkami taannartaa apeqqisam, apeqqisarnalaarpoq. Assersuutigalugu Nagdlunguakkut ila siorna nummer tre-nngorput. Ukioq manna suli ajugaanngillat. Arsartumikkut aamma allannguuteqangaatsiarsimarpasikkamik. Tassa Ilaatigut aamma siuarsaanermut ilannguttussaagunarpaat, ukua siulersuisuni siuarsaanissartik klubbit timersoqatigiiffiit, siulersuisoqarnermikkut siuarsaatigalugit tassani sungiusaasoqarneq ilanngullugu taamaalilluni sungiusartarneq pitsaaganngortillugu. Uani Norsakkut qulingiluartillugit sukkasuumik saassussinermi iluatsippaat. Uterfigeqqilaarlugu taanna eqqartugarput. Ineriartortitsineq imatut unammisut nikingatigiinnerat annikilliassappat tassa sungiusaasut sungiusaqatigiittartunik tiguaasinnaasut, sungiusartitsilluarsinnaasullu amigaatigineqarneri taanna qularutissaanngilaq sinerissami. Tassa ukiuni kingullerni ila sammisassat amerlatsinnikuunermik aamma, timersortartut immaqa taamaasillutik ikilinikuullutik ajoraluartumik. Taava kisianni aamma piumassutsimik sulinerugami piffissarujussuarmik tigusisinnaasarluni klubbini taamatut suliniarneq taavalu ilaatigut ajoraluartumik, iluamik bestyrelseqanngikkaanni soorlu sungiusaasuusut aamma siulersuisut suliassaannik tigusisariaqartaramik aningaasannanniarnerit, atisat tamakkorpassuillu. Tassa ineriartortitsinermut paani kisiat pinagu aamma tunuliaqutaat taakkua ilanngussinnaasuugunik aallartitsilluarsinnaasuugunik aamma qularnanngitsumik aamma sungiusaasumut immaqa oqiliallaataasorujussuusinnaagaluarpoq. Tassami siunnersuutigalugu arlaatigut sinerissami ikiuukkusuttunut aamma innersuukkusunnarpoq. Timersoqatigiiffitsik illersukkatik aamma ikiuuffigisaqqullugit pisariaqartitsipput ikiorneqarnissamut. Ja. Siulersuisuniinngikkuni kisianni aamma aaqqissuussisarneq eqqarsaatigalugu. Ja. Taamaaliornikkut aatsaat soorlu siuarsaaneq iluatsinnerusinnaavoq. Soorlu assersuutigalugu GSS-ikkut ukiut arlalinngorput siuttuullutik inersimasut ila, sungiusaasui imatut siulersuisunut suleqataanngillat, siulersuisoqarput allanik, allanik sulissutiginnittunik. Imaassinnaavoq sinerissami aamma peqatigiiffiit allat taamatut siulersuisugissaartut. Kisianni najornagit aamma oqaaseqarfiginissaat killeqarami. Tassami qularnanngilaq sinerissamiittut klubbit pisariaqartitsisut illoqarfimmioqatiminnik katersorsorneqarnissaminnik. Ja. Ikiorneqarnissaminnik. Aamma siuarsaasoqassapput. Peqatigiiffilerineq piffissarujussuarmik tigusisaraluartoq kisianni aamma nuannersortaqartorujussuugami. Taavalu aamma ila taamatut immaqa sullitat angusarussaarpata imaluunniit peqataalluarpata takutitsilluarpata akissarsiassatut isigalugu aningaasaanngikkaluartut. Ila ullumikkut imaat amigaataagaluttuinnaramik tamakkua ajoraluartumik nammineq kajumissutsiminnik sulerusuttut. Taamaammat oqaluttaanerput atorluapallalaarparput oqaluuseralugu kajumissutsiminnik sulinermik annertuumik pisariaqartitsisut. Ilumut. Tapersersoqqillugit. Ilumut. Inuillu ikiuteqqullugit. Ja. Suleqataaqqullutillu. Tassa. Peqatigiiffiit suugaluartulluunniit. Ilumut. Timersoqatigiiffiusinnaapput kisianni aamma allaasinnaapput. Soorunami taakkua siuarsaaqataanissaannik imaattorpagut, kaammattorpagut. Tassa. Tamanut iluaqutaasussanngorlugu. Tassami. Ila uninngaannaraluarutta iliuuseqarnata aamma nikittoqarnavianngilaq. Annikitsunnguamilluunniit piffissamininnguamik tunisisinnaagaanni, ikiuussinnaagaanni, nalitoorujussuusinnaavoq ingammik inuit arlaliugaanni. Taanna taamatut inisseriarlugu unamminermut iseqqeriarutta Norsarmiut quleraartillugit isertitsipput. Inernerigallagaa massakkut. Quleraartillugit K-33-miut ilaanngillat ukioq manna. Tungujortuugamimmi. GSS-ermiut 33-aqasut. Hans Peter immaqa utilaalersimagunarpoq 90-ikkunnut. Neriukkaluarluni. Kisianni aamma maluginiagassaq aatsaannguaq eqqartukkatsinni ila K-33-miut ilaatitaqanngillat ukioq manna inersimasuni. Uani ajoraluartumik GSS-ikkut måleriarnermini målmandia kiinaatigut eqqartorpaa. Tassa, anigallartariaqartillugu. 90-ikkunni, 2000-ikkunni K-33 peqataasarnikuuvoq aamma Angutitaa arnartaalumi aamma pissartaasarnikuupput imaluunniit medaljinnattunik akuusarnikuupput. Uggornarpoq takussaajunnaarnerat. Tassa neriuutigaarput. Aamma håndboldinik malinnaasut eqqarsaatigalugit maqaasinarput, Kujataamiut, ilumut. Narsarmiuugunik, imaluunniit Qaqortormiuugunik, Nanortalimmiuugulluunniit, maani qujanartumik Paamiormiut ilaatitaqarput, Nattoralik ilaatitaqarpoq. Ja. Tassani amigaatiginarpoq kujasinnerusukkatsinninngaanniit peqataasoqarnissaa. Aamma illit nunaqqatitit. Taama oqaannarama Maniitsormiut. Aamma taakkua arnartaqartarput, anguniuttut anden divisionimi ilaanikuupput. Kisianni aamma angutitai. Neriunaraluarpoq taamaalillutik aamma peqataaqqinnissaat. Imaat aamma pikkorissortaqaqaat. Ilaatuaraangama ataasiakkaat pikkorittorujussuusarput qularnanngitsumik aamma aallunneqarluarinik ineriartornissaminnik periarfissaqarluartut. Kisianni soorlu børnecupi ingerlasarnerini soorlu Maniitsormiut, Sisimiormiut pitsaanermik akuusarput. Taakkua soorunami aamma arlallit ilinniariartaramik, ilinniartoqarfimmik. Kisianni paariinnarsinnaasuugunikkit inersimasut ikaarsaariarneranni taamatut ineriartorterujoorlugit sapanginnagit. Aamma qularnanngitsumik inersimasunut pitsaanermik akuujartorsinnaapput. Neriuppugut taamaaliussasut, taamaalilluta uani unamminermut uteqqeriarutta, taavalu Norsarmiut GSS-illu unamminerat eqqarsaatigalugu imaluunniit oqarpugut atorlualaarlugu allamik oqaluuseqalaarluta kisianni uani unamminerit uterfigeqqeriarutsigu, tassa GSS-ermiut 34-eqqarlutik siuaqqapput, Norsarmiut 11-eraaqqasut unamminerullu ingerlanerani tassa GSS-ermiut sukkasuumik saassussisaqattaarnertik iluatsippaat, uanilu Norsarmiut periarfissaqaraluarput saamiata tungaaninngaanniit isertitsissallutik målmandilu eqquinnarlugu. GSS-ermiut periarfissillugit sukkasuumik saassussinissaanut. Aammalumi sinaanut talerpiata tungaanut iluatsikkaluarpaat målernatilli. Norsaq HC-ermiut silataani isaatitsisortik Tippu. Saamiut inigisartagaanni nuutikkusimagamikkit. Paarlaat nikeqqipput. Tassa mumereernerup kingorna Tippu suli isertitsinngilaq. Norsaq HC pingasoqarpoq. Kisianni iniminut uteqqippoq. Tunniussinerluneralu pissutigalugu GSS-ermiut periarfissaqalerpoq massakkut saassussinissaminnut isertillugulumi. Pilunnguaq Broberg. Pingajussaa isertitsivoq. Norsarmiut periarfissarsiornertik ingerlateqqippaat. GSS-ikkut siuarsimangaatsiaraluarlutik aqutsisortik Najaaja Lyberth suli tassa isersimatippaa aallaqqaammil uku sinneri taarseraatilaarpaat. Arraa, Norsaq HC arsaq tuini. Soorlu Tippu. Tippu, aamma ajoquseqqittoq. Ilaanni aamma tupigusuutissaavallaanngilaq arlaatigut ajoqusillattaalissagaluaruni. Tassa unamminerni siullerni isersimaannaavittarpoq. Nammatalerujussuuvoq ingerlanermini. Akisussaaffeerujussuarmik tigumminnikkami. Suu, assersuinermi kisianni aamma måleriartarnermini. Tassanilu mianersuutassaagunarpoq aamma sungiusaasuninngaanniit qanoq atorneqassanersoq unammisaqattaarneri sinneri eqqarsaatigalugit. Ja. Timaata nammassinnaasai killeqanngimmata. Taamaammat massakkut unamminermi marloriarluni ajoqusillatsiareerpoq. Anisariaqarlunilu. Nanerpasikkami assani takanna ippigivaat. Piareersimanngitsut. GSS-imi nummer 10, Nivi Fleischer Berthelsen. Nivi aamma ukioqassaq GSS-imut peqataalluni GM-eqataalerneq 90-ikkunni, immaqa kiisa ukiut 20 angivaa utoqqaliartornanili. Tassa inuusuttuaraallutik peqataalernikut taamatut isumaqalersitsisarput. Soorlu utoqqasaanngoriartulersoq uffalu suli inuusoruttortut. Tassa inuusuttuaraallutillu peqataalernertik pissutigalugu sivisuupilussuarmik peqataasarami. Norsarmiut 12-aqartippaat. Inaana isertitsisorigaat. Arnannguaq. Arnannguaq. Ja. Isertitsisoralugu 12-aqarput K-33-miutikkut. Inngil K-33-miutinniak. Uanga Aasiammiutissavakka Norsaq HC. GSS-ermiut 36-aqasut. Taava GSS qorsuummata nattoraliutiinnassavagut. Tassa aamma soorlu anneqattaarneq pilertarput, ingammik sungiusimanngikkaanni ullut tamaasa sungiusartuarneq imaluunniit timi nukkassartarsimanngikkaanni, unammisaqattaarnerni annernerit takkutillattaalertarput, timi qasulernerani. Tassa ersarissumik angutit ukua unammigaluarput angutit, massakkut pikkoriffigaluttuinnaraat pikkorinnerit massakkut. Tassa nukkassarneq pinngitsoorsinnaannginnamikku sapaatip akunneranut pinngitsooratik marloriarlutik, nukkassarnermi ingerlatsisussanngorlutik. Taanna arnanut aamma atuukkaluarpoq. Ja. Assammi arsarnerup ingerlanerani pinngitsooratik håndboldertarnermini saniatigut minnerpaamik sapaatip akunnerani marloriarlutik. Tassa pitsaanernik akoorusukkaanni piffissami aamma atuisariaqarami. Sapaatip akunnerani tassa ullut tamaasa håndboldinngikkaanni saniatigut nukkassarneq qasujaallisarneq periarfissaqaraanni atorluartariaqarami. GSS-ermiut assersuinertik iluatsikkaat tassa tikipallattaramikkit arlaliullutillu, aammalu uani oqaatigisarparput arlaat imaattoq, aalisartoq. Najaja. Pisaqarpoq. Kiisami anisippaa aamma aakani Andrea Andreasen Carlsen. Najaja paarlallugu iserpoq aamma aalisartuaraavoq. Taama taalluaannaraanni qallunaatut oqartarami ilaa fisker. Suu. Kalaallisut qanoq oqaasertalissanerpara. Tassami naluara. Tassa. Aatsaannguaq takusimanersoq taqersorluni. Unammisani qanillattoraluarpai. Immaqa kalaallisut taasinnaavarput terianniasaarpoq. Panu Petersen Grønvold. Tallimassaanut isertitsilluni. GSS-ermiut 39-aqartillugit. Norsarmiut 12-aqasut. Norsarmiut saassussinertik piareersarujoorpaat. Periarfissarsiornertik. Takorpiaata tungaaninngaanniit titarnermut pisoqarput. Avataaninngaanniit tunniussisinnaasunngorlugit. Tunniussinertik iluatsinngikkaat. GSS-ermiut saassussinerminnik aaqqiisinnaapput. Oj. Suli iluamik uterluannginnerat iluatsillugu. Måleriaraluarnerallu målmandiat torrassaavillugu annaammagu. Norsarmiut periarfissarsiortussanngorput. GSS-ikkormiut siuaqqangaatsiaraluarlutik imatut asuli pinnguarlutik pilinngillat. Arsarnertik tassa suli ingerlaterujoorpaat. Unikaallanngillat, unikaallanngillat, sakkukilliallanngillat. Sakkukilliallanngillat. Aamma Norsarmiut periarfissarsiorput. Saamiata tungaanut ingerlatartik, stregimut iluatsinngisartik. GSS-ermiut periarfissippaat. Nå. Aammalumi iluatsillugu, forwardillugu. Tassa ippassakkutulli, ippassaanikkutulli isertitsitigilereerput, GSS-ermiut. Unammineq immikkoortuani aappaani suli 14 minutsit sinnilaarlugit amigaatigivagut. Soorlu isertitsinertik immaqa 50-it tungaanut ingerlannialerunaraat. Ilimanarpoq. Norsarmiut aamma imminut oqarfigisinnaapput, aap isertitsinissarput ajornartorsiutigaarput. Immaqa taava GSS-ermiut 50-eraartinnaveersaassavagut, ila taava assersuinertik sukallugu. Aamma taamatut imminut angusassissinnaapput, taava tassa taanna isumaqatigiissutertik 50 angunagu ajugaanertut tigullugu. Avataaninngaanniit Tippu periarfissinneqarpoq, kisianni assersuisuisa sermassuk GSS-imiut sukkasuumik saassusseriartarnertik. Oj. Avialugu. Tutsiua. Iluatsippaat 41-artillugit. GSS nummer 3, Andrea Carlsen fra Filippinerne. Andrea Andreasen Carlsen. Nassatippoq isertitserialernerani inuit pingasut pisseqataapput assersuisuni taamaalilluni arlaata assissaqqaarnagu iluatsillugu. Tassa GSS-ermi Arnannguaq Nivilu qeqqani assersuilluartaqaat. Aammalu tippuappakaateriarnermini. Immaqa annerpoq. Anneraluarpoq kisianni aporamik. Silaaluukassak. Qasusukassaagunarpoq. Akiuulluaqaaq, pikkoreqaaq, tippu inuusukkaluaqaluni taamatut piniinnarsinnaagami assut pikkorippoq. Sinaaninngaanniit appakaateriarnini iluatsinngikkaa periarfissagaluarpoq aamma straffertissallugu titarnerup iluani assersuinera pissutigalugu. Tunniussinerlunnerlu aamma pissutigalugu GSS-ermiut sukkasuumik saassussipput. 42-aarlutillu. Isiginnaartunut nutaanut aatsaat fjernsynertik isiginnaarutertik ikissimagunikku tassa isiginnaarpagut GSS-ikkut Norsaq HC-lluarnit. Unamminerit immikkoortut aappaat GSS-ermiut tassani 42-aarlutik siuaqqapput taavalu Norsarmiut 12-aarlutik kinguaqqasut. GSS-ermiut periarfissaqarput massakkut sukkasuumik saassussinerminni 43-assallutik aammalumi iluatsillugu. Massakkut 43. Nummer 3, Andrea Carlsen. 43-12. Norsaq HC. Taanna periarfissarsiorpoq saamiata tungaaninngaanniit isertoqaraluarpoq titarnerup iluanut. Uteqqipporli. Aallaqqaataaniit talerpiata tungaaninngaanniit aamma isertoqarpoq tunneriaraluaraallu. GSS-ermiut sukkasuumik saassusseqqipput. Taamaalillutik 44-aarlutik Norsarmiut suli 12-aaqqasut. Nummer 9, Panu Grønvold. Panu Grønvold isertitami tallimassaat isertillugu isertippaa. Norsarmiut timeout-imik innuteqarput. Tusalaartigit qanoq oqariartortoqarniarnersoq. Soormut isissuut. Takuuk. Takuuk, tusaalaarsiuk. Silataaniittut pressernerulaarussi taava stregimi ammarnerulissaaq. Tuaviorpallaarata arsaq sivisulaartumik paariarlugu aatsaat saassussarlusi. Qeqqanukartajoorasi taava uunga matusajoorlugu. Taava tulisajoorlutigu. Paasivisuut taanna. Isuaniiginnassuusi. Ila. Mikeqatigalugu tarperluunniit neriarallu. Taavalu arsaq sikarinngortilaarlugu ila. Suu. Suu. Stusseqarpoq. Aamma. Aamma. Aamma, ilisiina. Ai, taanna. En, to, tre. Hey! Aasiammiut qiimapput. Ilumut kinguaqqagaluarlutik aamma qungujulaannguarput. Assersuinertut imatut eqqartunngilaat kisianni saassussisarnerminni arsaq ingerlaartinnerullugu taavalu GSS assersuisui anillatsinniarsarinissaat taava anillakaattalerpata titarnerit killinganiittumut aatsaat tunniunniarsarinissaat taanna eqqartorpaat takussuarput iluatsissaneraat. Tassa qeqqarpianut katersuuttuusillutik ataatsimoorpallaalertarnertik iluarsiniarsaralugu. Arsarneq unitsikkallarnerarpoq meeqqat arsaaffiup iluanukarsimanerit pissutigalugit. Meeraqarpisi. Paaraligi. 44-12. Minutsit qulit sinnilaannguarlugu unamminnaanissaanut. Taakani GSS-imi Anja Hallmann isertinneqaqqissimavoq. Isuanilu nummer 11, Malene Chemnitz Titussen, aatsaaqqinnaaq isertitseriaraluarpoq. Malene aamma ilaannikkut ukiup ilaani Nuummi arsaqataasarpoq. Ukioq manna GSS-imi arsaqataavoq. Ukiuni kingullerniugasorivara taanna Nuummi perorsagaavoq immaqa taamatut oqaatigisinnaagaanni tassanilu massakkut GSS-imi arsaqataalluni. Aamma Nuummiinnermini stregimiittaraluarpaa massakkut isertinneqarpoq sinaatungaani. Anja Halmut. Sukkasuumik. Tassa aatsaannguaq straffertinnginneranut pissutaasinnaasoq uaniippoq, naak assersortikkaluarluni periarfissavimmik tunineqarpoq. Imaappoq akornutissaqanngilaq måleriarnissaminut. Taamaattumik uani straffertinngilaat. Yes. Norsaq HC immikkoortoq siullermi arfineq-pingasoraarsimallutik massakkumut sisamaariaannaq isertitsinnik. GSS-ermiullu 46-artillugit. Malene Chemnitz Titussen. Ai. Iluatsinngilaarpaat kisianni tigusussaassavaat GSS-imiut asseqarmiuk anisillugu. Aammalu tunniutiinnarlugu. GSS-ermiut sukkasuumik saassussipput, Norsarmiut utertoqanngitsut. Andrea Andreasen Carlsen isertitami quliingat isertillugu GSS 47-artippaa. 47. Norsaq periarfissarsiorpoq tassa. Ai, stregimut tunniukkaluarpaa, periarfissarsiortut uaniipput massakkut sinaanut sukkanerusumik tunniussuigaluarput, kisianni GSS-ermiut assersuinertik iluatseqqasorujussuuaat, isumaqatigiissutigigaluaraat siammarterneruniarlugu arsaaffitsik. Norsaq HC-kkormiut avataanut tunioraannermini sukkatiallattukasiugaluarput. Suu. Arlaannik tassa iluatsissaqqaarpoq. Ana, aamma iluatsingajavikkaluarpoq. Alaaqattaarnermik. Suu. Iluatsingajaveqattaarpaat, iluatsissavat. Saamiata tungaaninngaanniit talerpiata tungaanut. Ja. Kusanartumik. Ja. Taamaaliornerusinnaasimassaaq. Ilumut. Tassa sunaaffa sapinngitsorsuullugu misileraanerusumannginnami. Norsarmiut 13-erartillugit, GSS-ermiut 47-aaqqasut, unamminerup immikkoortuata aappaani. Minutsit arfineq-marluk sinnilaarlugit amigaataasut. GSS-ermiut periarfissarsiorput avataaninngaanniillu iluatsillugu. GSS-imi nummer 4, Anja Halme, sisamassaa isertitsivoq. 48-3. N48. Norsarmiut periarfissarsiorput avataaninngaanniit. Aamma aappassaannik. Qaammat tunniuteriaraluarnera iluatsinngikkaat GSS-imi periarfissiivoq. Norsarmiullu utertoqarianngitsut. 49-arlutik. 49er, Norsap målimiittunnguaq nalligilaarpara, kisimiittunnguulluni. Taamatut måleriarfigineqartoq, ilaasa. Ikiornerunnginnamikkit. Uani Norsarmiut periarfissarsiornertik ingerlappaat, stregimut tunniussinertik iluatsinngikkaat, akornusersorneqarnera 3 meterertitsivoq. Norsarmiut avataaninngaanniit periarfissarsiulerput. Tippu avataaniit kusanaavimmik måleriaraluarpoq napasualu eqquinnarlugu. GSS-ermiut sukkasuumik saassussinissamut periarfissaqartut iluatsillugulu 50-eraarput. Norsarmiut 13-eraaqqasut. Lykke Frank Hansen. Isertitaasa sisamassaat. Immikkut GSS-ermiut nilliasorujussuupput. 50-erarnertik aallaaviginnguatsiarpaat, kisianni aamma holdit isumaqatigiissuteqartaramik arlaannik tunniussaqartoqartassasoq taama amerlatigisumik målertumik soorlu pillernialerunartulik. Målmand, 2003. GSS-ermiut periarfissiipput. Periarfissarsiorput massakkut isertitsinissaminnut. Ja, ja. GSS-ikkormiut ilisarnaatigisarpaat kontranngikkaangamik tamatigut systemimik ammaaniarsaarlutik aallartitsisarput. Tamatigut aamma iluatsittarlugu. Tassa arpariaatsit aalajangersimaqqassaartut holdit taakkua sungiusartarpaat ukioq naallugu. Suu. Arpannerup sukkassusia qaqugu tunniunneqassanersoq, forsvarit assersuisut sukkorsortaatigut iserfigineqassanersut tamaasa sungiusartassaarlugit. Norsaq HC periarfissarsiorneq iluatsinngikkaa. 3 metertussanngorput. Torrallaavissuuvoq Norsarmiut, forsvarit akornatigut tuniorallugu. Isertitsipput. Ai! Ingerlaannarlu GSS-ermiut Norsarmiut uternerat iluatsippallaanngimmat iluatsiinnarlugu isertitsillutik ingerlaannaq. GSS-ermiut målfisterujoorput. 52-14. Hans Peter, illit håndboldertarallaravit, taama amerlatigisut holdissinni isertitsinikuuisi? Eqqaamanianngilara. Kisianni annertuvoq taanna nikingassut. Kisianni tassa taamaappoq. Ila. Tassa K-33-kkut aamma 98-imiinnerput inuusuttuaqqani GM-erlutik Qaanaarmiunut unammillutik 78-eraarnikuunerput. Immaqa 74-iugunarpoq. Aamma Norsakkut periarfissarsiorput måleriartariaqarlutillu. Kisianni Tippu assersorneqarnermini aporlualaavipput, kisianni inerteqqutaanngitsumik iliortoqanngimmat. Frikast. Kinguneqanngilaq. Tunniussinerit pingasut amigaatigivaat, Tippu måleriarnera iluatsinngitsoq, GSS-ermiut sukkasuumik saassussinermik ingerlatsilerput. Ai. Iluatsinnaguli aamma Norsarmiut saassussinertigoqqippaat. Akkorluttooramiuk GSS-imi Louise Broberg Nielsenip. Minutsit marluunnaalerput. Unamminerup naammassinissaanut tunniussinerluttoqartoq. GSS-ermiut periarfissaqalerput saassussinissaminnut. Sulilu utertoqarianngimmat måleriaannartussaapput målimiittoqaratillu. GSS-ermiut 53-inik isertitsillugit. Ivana Holm tallimassaanik isertitsivoq. Nalunaasassaqaaq arsarluarnerpaamik toqqaassalluni una uani unamminermi. Isaatitsisut taakkuinnaarlakaattorujussuugunarput. Suu. Toqqaasussat nersinarput. Imatut immikkuullarissumik piukkunnaatilimmik takunngilagut arlallit arsarluaramik. Tippu. Stregimut tunissuuvoq, torrallaavissuuvoq, stregimut tunissuuvoq. Rosa Christensen tallimassaanik isertitsilluni. GSS-ermiullu ingerlaannaq aamma isertitsillutik, tassami Norsarmiut 15-eqarnerat ajoriinnagassaanngilaq. Ila, ila. Ukua nalinginnaasumik unammisarnerit naligiikkaangamik målit 20-30-llu akornanni isertitsisoqartarpoq. Uaniuna ajornartorsiutaanerpaasoq GSS-ip måleqattaarnerujussuaq. Ja. Tassa imaappoq kukkunnerit kingunerisaanni sukkasuumik saassussinerit. Taakkua kinguneqartaramik målimik, taakkualu tassa GSS-ip ajugaassutigivaat. Ja. Norsakkullu 55-issaqarlutik amigaataapput. Sekundit ingerlapput. 16-erariaannaagaluarput Norsaq. Arnannguaq. Tipu. Aulu, tigummitinnertik pissutigalugu måleriartariaqarluni, måleriartariaqarpoq massakkut angumerinnagulu.